Je me plais à imaginer qu'il existe encore des hommes de tous âges en qui fleurit le goût de l'absurde et de l'inusité. Ceux-là mettront leurs chaussures de route, un beau soir à l'heure où l'on sort des théâtres, quitteront les villes et s'en iront droit devant eux, jusqu'au matin. Les heures de la nuit appartiennent aux piétons. Il est presque entièrement délivré des automobilistes, délivré aussi de la chaleur lourde du jour et de tout ce qui retarde et fatigue. Pour un homme suffisamment entraîné, s'en aller en promeneur à bonne allure, dans l'air frais de la nuit le long des taillis et des fossés, où s'agite et bruit toute une vie furtive, est une joie en soi. Et il y a dans les aspects variés de cette nuit, dans les jeux de la lune et de l'ombre, dans la ligne des coteaux limitant le ciel profond, dans les souffles hésitants qui passent, dans les cris mystérieux qui s'élèvent parfois, une autre joie qui n'a rien à voir avec le sentiment ni la poésie, mais s'adresse au contraire à l'être primitif qui est en nous et qui se réveille, délicieusement étonné de se retrouver face à face avec cette terre nue. Le jour vient. Au noctambule des grandes routes, il n'apportera point d'élan lyrique ni de pâmoison, mais une impression forte et neuve. La lumière leur montre un paysage inconnu vers lequel ils sont venus, à travers la nuit, et ils le contemplent, curieusement, avec une nuance d'orgueil satisfait, en aventurier, au seuil d'une contrée qu'ils découvrent. Reste le dernier acte de l'aventure, et de celui-là je ne pourrais parler sans lyrisme. C'est le déjeuner du matin. Une nuit sur la route constitue un apéritif qui n'a pas besoin de publicité. Sur l'eau. Passer toute une nuit sur l'eau, dans un bateau. Une barge à fond plat, des coussins, des couvertures, une petite lampe à alcool pour le thé au réveil. Voilà tout ce qu'il faut pour goûter la volupté des nuits sur l'eau. Mais en y songeant bien, il faut encore deux autres choses. Il faut avoir gardé le cœur simple de ceux pour qui la voix de la nuit et le clapotis de la rivière chuchotent les paroles magiques qui font tout oublier et apportent la paix. Les voici enroulés dans leur couverture. Avant de s'endormir, ils se soulèvent encore une fois sur un coude et boivent avec tout leur sens, à la fois les reflets de l'eau, la brise fraîche qui souffle, la senteur de la terre humide, le silence que troublent seulement les voix lointaines de frères inconnus dont le bateau se laisse tout juste deviner à travers l'ombre. Ils se réveilleront peut-être une fois au cours de la nuit et resteront un quart d'heure partagés entre le besoin de sommeil et le désir de rester conscient pour jouir de toute cette paix avant qu'elle ne s'évanouisse. La nuit sur la route et la nuit sur l'eau. J'entends ici M. Prudhomme demander « À quoi cela peut-il bien servir ?» À rien, M. Prudhomme, à rien du tout. Nous ne sommes que d'inoffensifs toqués qui quêtons humblement votre indulgence. Restez, M. Prudhomme, enfoui dans votre matelas et votre édredon, où vous êtes assurément bien, et aussi douillettement encastré que par exemple un mollusque en sa coquille.